Kakubor na po gasa kalong bakat bagi beriu kenangi apkau nagi kali bakit yaki marba mardi po gasa jeling riu ubom jongkari Israel hadu prangut kiam san pungut kiumansau laong bakat bagi beriu kenangi lum saudong ya kawai katrok ka bakit kau hagitan syate jong gasa kerwit ke Israel ya hadu prangut mensau hadu san pungut Balaong bagi nong saki kibai i kata jing betai bom kilaong bagi bun na kita kibayam kita bitang na gaju kalong jing bat kita kisan pungut pat kiba mensau kiba bun na ki kila suja rangai layatu kubor na ka Al Jazeera bat kalong ru bag spai Israel kila penyap ikiri upat ba hapok gasa kalong tangkum kajing lek skutenat kum kajing lek kemen kajong ki uhe jong UN kata Antonio ulang bapok gasa mentah kelapoi sekerdan kabakam serkai tam bat kabakam snew susu halor kane kacing kan at kawa serkai namar babun kinong Palestin keliap tangan kat bag Israel kadang kanglat gi babun kilat jingerap ban poi spok gasa kailat tang yuskop ban poi spok gasa lane banrung sekijaka balabun gibriu gibal ya kacing bam nakajing tangan kacing ki Om doni kepala poi tan chati lamingi kepala syak kerkun hak spai jongkari Israel kat nang mi kisngi kinong gasa kilayam nakajing kerduk bam bat kebun naki kidei kelung kena kat bag Israel kailat ikato kan nagi trok ajingerap barong spok gasa badai nagni gadau bagi lai teligiri kata ka UK Kanada ka Fran kipen rem jori ka jingle jong Israel Rina kalang menteri nang madu jongkari Israel Benjamin Netanyahu pan ula kerwit kelah yang menteri nang madu jongka UK kamtam kata UK Starmer bat gini ngelam jongka Fran Kanada daga baong bagi tigi lai teligiri ki kwa pelan ia ka Hamas bagan nek ka bor sinsyar wal lagi tip bag Hamas kere kasang lenok ka pasir kai ka penyap bereu ka bat bor bat ka penyap ia kelung kena bat kadai ko seng ka kwa penjot bat pendu ia kari Israel bat man pendu jaj ia kijat penriu jiu laong Benjamin Netanyahu lapan kun lara gino gelat jingerap kiba poi sepok gasa kide pentik na bagi Hamas kimbit banyak let traikli halor kite gelat jingerap namar tang syok ka Hamas kin aibam yaki masin penyak beriu jongki kata kalong yak sipai lene ki erang jong keseng Hamas Pinkut Benjamin Netanyahu